Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Mog bagir torfóttun Rohingyar maiyafuaindor uore din din goijjé zulum ar rep. Rohingyar hátiyari dhair uore elzam di lekáleki gorér Mogor midiyaye. Arkanor Mondu elahat asé dé Murung ókkolóttun hána finar mosibot. Maibú ókkol gañçaiya asé dé iínoré tulá cúru goijjé hoi elan Mog bagir. Hóboror tofsil. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolór uore din din Mog bagir torfóttun becá zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré Arkanor wotoni decíttar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolór maiyafuain ókkolóre becá bicí zulum, jinosaid, rep ókkol Mog bagiye gorí aiyér dé yiánoré Arkan raijjor riport mozin zana giyé dé yiánor fúañtiyana Bangladecór zobinor uore foóñiccé dé 22 bosór umor óiye dé Hamidar torfóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé Hamidar góror máze Ogostor 5 tarík 2024-or rainná 4:30 baijjé dé thaimor máze Mog bagi ókkol góliyóre becá bicí zulum ókkol gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Hamidar bóin zendilla Hótija asé, Hótija hoóde maiyafua íbaré Mog bagi sairzoné rep goijjé dé yiánoreyó Hamidar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Hótijar torfóttun uzor diyé mottor bafma báiyainde basaibólla zaibolla kucíc goijjé dé thaimor máze Mog bagir torfóttun taráre cóhid gorí félaiyé dé yiánoreyó Hamidar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor wotoni decítta Rohingyar maiyafuain ókkolór uore Mog bagiye ijjot loi kálaiyóre aiccé dé yiánoreyó becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana basi asé dé Rohingya ókkol kemot aiccé dé taráyó hána fina nofaiyóre mosibotot asé hoiyóreyó Hamidar torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Rohingya kemp riport. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA RSO r uore Mogor midiya ókkole din bodin cékayot gorí lekáleki ókkol lekíyoré aiyér dé yiánor fúañtiyana Indiyar uggúa midiyar torfóttuno Januarir 30 taríkor hálotor máze Rohingyar hátiyari dhai ókkol kemor máze trenin lor buli hoiyóre lekáleki ókkol lekíyoré aiccé dé yó asé. Rohingyar uore din din Mogor midiya ókkole naforoti ókkol lekáleki becá gorí aiyér dé aiyér. Indiyar kissú midiya ókkolor torfóttuno Rohingya ókkolor uore naforot ókkol lekíyoré aiyér dé yó asé. Rohingyar hátiyari dhai ókkol Bangladecór zobinor uore trenin ókkol lor Mogor midiyattún lekí aiccé dé Rohingya ókkole tará trenin loiyóre Mog bagiré maribólla kucíc gorédde dahá zar hoiyóreyó Western Newsottún lekíyoré aiccé. Yián óiye dé Western News riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé Murung ókkol hána fina loi becá bicí dukkót ar mosibotot fori giyói dé yiánoré Murung ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjo Mondu elaharé Mog bagir torfóttun kobza goijjé lotiyóre Murung ókkol totor harí kañsa jiníc ókkol tuaibólla murá wegera zaite becá dhor hoiyóreyó Murung ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana ar dhákor torfóttun Rohingyar hátiyari dhai ókkol murát asé dé yiánolla zaite dhor lage hoiyóreyó lekáleki ókkol lekíyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta hísafe tará táke dé yiánoreyó din din elan ókkol gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana ehónor thaimor máze tákite hána fina loi becá musibotot asé hoiyóre Murung ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Nirinzara riport. Mog bagir torfóttun kobza goijjé dé cóor ókkolor mazé main bum ókkol asé dé iínoré din din tulí felaibálla kucíc ókkol gorí zar hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana becá-becí main bum ókkol milithérir torfóttun gañrai aijjé. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjoré Mog bagiye loi faijjé. Yíanolla buliyóre din din endilla main bum ókkol tulá cúru gorí giyé dé hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana fuain ókkol din din main bumor cíkar wala yó boni aiyér hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé DMG report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.